Horlamaya eşlik eden bazı bulgular, bazı semptomlar vardır. İnsanlar bunları gündelik hayatında yaşarlar ama farkına bile varamayabilirler. Bunlar çok önemlidir. Örneğin gündüz uykululuk halleri, öğle yemeğinden sonra, ikindi yemeğinden sonra, akşam yemeğinden sonra televizyon karşısında araba kullanırken uyku çökmesi, dayanılmaz bir uyku bastırması. Bu çok önemli bir bulgudur. Gece sürekli uyanma, huzursuz uyuma, gece sürekli pozisyon değiştirme, sırt üstü, yan, yüzüstü, huzursuz bir uyku. Gece sürekli özellikle akşam yemeğinden sonra başlayan bacaklarda huzursuzluk, keçelenmeyle karıncalanma ağrı arası bir anormallik, bir rahatsızlık hissi, gece diş gıcırdatma gibi semptomlar önemlidir. Gece yastığın ıslanması, boynunuzun özellikle çok terlemesi, başınızın çok terlemesi. Yine unutkanlık, hafıza problemleri, konsantrasyon bozuklukları, iş performansının düşmesi, cinsel performansının düşmesi, depresyon ve sinirlilik, dikkat dağınıklığı, bunlar önemli bulgulardır. Horlama ile birlikte varsa uyku apnea hastalığına delalet edebilir. Yine göğüs ağrısı, mide problemleri, reflü, midenin yanması, ağrıması, ekşimesi, gece kabus görme, yorgun uyanma, sabah kalktığınızda kaslarım ağrıyor, üzerimden kamyon geçmiş gibi yorgunum, bir türlü dinlenemedim, uyuyorum ama dinlenemiyorum gibi söylemler. Bunlar uyku apnesi hastalığına delalet eder. Peki uyku apne hastalığının riski nedir? Neden bu kadar üzerinde duruyoruz? Özellikle de horlaması olanlarda neden bu kadar üzerinde duruyoruz? Gece ani ölüm, kalp krizi, felç, kalp büyümesi, hipertansiyon gibi tehlikeli hastalıkların öncül bulgusu, öncül hazırlayıcısı olduğu için horlama ve onun altında yatan uyku apne hastalığı çok ciddi ve sinsi, tehlikeli bir hastalık.